Thapla chawi thangkha Tipra Mothani party office Tiyari Mairang kami amchaini. Tini Tiyari Mairang kami amchaini party office o tini Bubagra Bir Bikramni kaya tongmani, o kayano bo tini nai manlailiya themrangrok. Tini o Bubagra Bir Bikramni kayano sok chawi kalangmani mangpili bo haino kasawi phaikha. Sal kolok jora romwino Tiyari Mairang kami amchaio Tiprasa lukurok tong kwchang tonglaimani atumsano tini party no nailaiwi tini omo hai kheno Tipra Mothani party office no sok chawi tei Bubagra Bir Bikramni kayano bo sok chamarokno khwnawi thangwi sogwikha tini Bishal Debbarma. Bishal Debbarma thangmani yakulo nukha tini Bubagra Bir Bikramni kayano sokjak khaiwi mukhangrogo sok paijak. Bubagra Bir Bikramni kayano sokjakha nugwi belaino khao jolima phaijakha Bishal Debbarma. Tini Bishal Debbarma o kokrokbo haino sawi khwnarikha, naisikdi chini Bubagra obo tamo hwnkhe chwng tini belaino maninani nango o kayarokno. Obo chini laibuma, Tiprasarokni laibuma, Bubagrarokni kayano tamni bagwi soknani nang hinwino tini sawi khwnarikha. Bishal Debbarma o kokrok bo haino sakha, tini Tiyari Mairang kami amchaini party office sokjakmano twiwi khao jolima bai bo tini BJP ni neta hinjaknairokno bo sawi khwnarikha. O Tiyari Mairang kami amchaio kebo kwrwi tini party khainairok, CPIM bo kwrwi, IPFT bo kwrwi, sudu Tipra Motha bai BJP simisi tongo. Oro Tipra Mothani party office hoknairok tei keboya tini BJP ni themrang borokrok, petwa netarok hinwi bo haino tini Bishal Debbarma sawi khwnarikha. Bo teibo kok kwcharkha tini Bishal Debbarma khao pherang kokjak khai bo, bo kok sawi khwnarikha tini BJP ni netarokno, phaidi chwng tabukle rubber bagan phalwi phano tini case thwnglainai norok bai, abahai tei waisa wngkha hwnkhe hinwi tini BJP ni netarokno kok kwcharwi ri hormani koktwma Bishal Debbarmani bisingtwi. Hambai, chwng tini Tiyari Mairang bo sok paijak. Sok paimani karon to norok saimano, thangnai 26 tarik aichuk, hai khe ba 25 tarik ni aichugo Tiyari Mairango chini party office, Tipra Motha party office no hor rwi rwmani. Obo chwng jotono saimano, chwng to direct no sanai jar, oro lachi kiri chwng saya, bo tei bo o kok ya. Omo BJP rok ni petwa neta rok hor rimani. 27 tarigo Bubagrani program. Chwng leader rokno salaikha, PSO bo salaikha. Chwng Khur Nutun Bazar ni PSO bo chwng salaikha, SDP bai bo salaikha. Je jate o din ni time o chwng kisa silent, chwng a dino phailiya, chini je koyek jona leader rok borok nailikha, jate omono stop khlaigra di hinwi. A dino jodino party office sogo hinwi chwng lama brum brum khe BJP ni neta rokni nogo hap habwi jodino vote tok khaikha hinkhe swbani lab wngkhamu. O chini Tiprasa BJP boni loss wngkhamu. Hinkhe o jaga to CPM se kwrwi, IPFT bo kwrwi. Chwng swbano sanai ba. Hinkhe haini bagwi chwng tini oroni Omorpurni OC rok bai bo malaikha, salaikha, discussion bo khaikha, borokno miya meeting rohorkha, borok discussion khaikha. Tabo omo prai 1 lakh ni above o nok, jodino pura nosto wngwi thangkha khe tamo wngkhamu, prai 3-4 lakh. Are, party office, ang omo kaisa ang sanai, buini yangni ADC rogo se khwnao ba Jirania Khowai o Bisramganj o se khwnao, party office sok laio hinwi. Chini Gumti o le twmani bagwi Omorpur sub division o le twmani sok lainai ba? Tabuk hinkhe final kok, tabuk next o jodino sogo hinkhe sida chwng tini bo saka, chwng kaisa no phano yakar glak, omo le kubui kok no. Norok kaham pho chongdi, hamya pho chongdi hai se. Party office le twma norokno omo khoti khlai khe ba. Party office CPM bo chini thani hinkhe clear message, CPM ni bo party office tongwi mano, Tipra Motha ni bo tongwi mano, BJP ni bo tongwi mano, IPFT ni bo tongwi mano. Hinkhe oro norokni kwrwi hinwi ba Tipra Motha ni kaisa hinwi ba bai khe songnai ba. A dino jodino o Omorpuro jodino problem wngkha hinkhe sara Tripura viral wngkha hinkhe tamo wnglai khamu. Khe norok uansuk diba, chini local ni jara BJP neta rok tongnai norok please, norok bo chini Tiprasa bwle na. Bubagra le twma khoti khaikha ba, chini party ni karikotor rok le twmani twma khoti khaikha norokno, ba party office le twma khoti khaikha ba. Norok bwswk chai man chadi, chini Tipra Mothani neta rok saya bwle, norokni party ni je norok kam khai chalaimani. Kaisa swk party ni neta complain da khaikha norokno. Chini Tipra Mothani borok. Ba chini Tipra Mothani norokbo. Simple kok o jaga o next time o tei mote hai gotna wngya tongkhe chao. Karon ADC bwskango wngkha hwnkhe ang to prosasonik bagwi borokno tabuk sai rwkha. Case rwnani chwng baddo wngnai. Norok koi bosor case chaloknai, dorkar nangkhe rubber bagan chwng oro salaikha, rubber bagan rent rwlai phano, phalai phano chwng case aswk khe rwlainai. Norok raji tongkhe bo khlai di. Koi jona norok noro MLA montri norok ukulok tongnai ba, omo bo chwng nainai ta. Ba nini leader koi jona nini ukulok tongnai borok 10, 15 hajar, 20 hajar rang rwano. Koso bai da nwng thangnai ba. Ang ani karikotorno bo sao. Leader rok jodi no 5, 10 hajar rok phano, 20 hajar rok phano norok buino hamya ta khai di. Ulta borokno rwngwi se bubagrani kokno bujukdi. Chwng o kok se sao. Chwng kebono bulai di, toklai di hinwi Tipra Motha le dagimo se kwrwi. Omo le real kok se. Chwng Korbuk sub division phano wngkha ba chini Amarpur ni phano wngkha. Hamjagwi se tong di hinwi sao. Maharaja to khud sa bwle. Norok khe bahai khe boroni aswk phan omo wngkha ba. Hwnkhe please, tak waisa norok je wngkha, tei next o wngkhe hai tang lai di. Omono ani sawi ang koinai hinkhe ang bubagrano bo koinai. O video ni marphote ang saibo kaiphaijak. Hai phano omo Tiyari Mairang Amarpur. Oro kisa jate naharnani wngthung chini ha bubagra. Ang kindly nini thani request khlaio. O party office ni bagwi osono sai ang hambai tei narwknai.